Belai kheno hambai, belai khe kha tongthogo tei kha srango. Tini Simna divisional ni bisingo kwlaijak Sumli Valley onchol. O Sumli Valley onchol ni Waktuku kami o 12 family ni 36 voter, CPM, BJP tei alada party rokno yakarwi IPFT o chwng bai chini Tipraland no hamjagwi tei ha dophani songram no hamjagwi borok agugwi phaikha. Chwng party ni wngwi borokno belai khe kha bai khuk bai lamsogo. Chwng tini oro tongo chini party ni ang sak baithang Mongol Debbarma, MLA Brishoketu Debbarma, Roton Debbarma AGS, chini bai Swapna, chini BSC chairman, chini Hiron Debbarma, chini Molen, tei o oncholni teibo leaders rok tongbaio. Chwng borokno tinini simi chini family hwnwi chwng mankha, tinini simi family hisabe chwng borokno kha bai khuk bai yachagwi naharwi borokni jotto nangkukma salrokni bagwi chubamung rwnai, bongni manthai soktairokno twiwi tei bongni o elakani development no twiwi chwng borok bai kwbangma kok salaikha, chwng plan khlailaikha o elakano bahai khe teibo development khlainai tei chini hano dophano mwthangwi tlang thani o borok kha bai khuk bai srangwi phaimani bagwi belai belai kheno hambai tei nai tongdi takhuk tei bukhuk song. O jorano chini soi jora Tipraland ni andolono IPFT ni bana romwi akoi phaiwi ha dophano rokha khainani bagwi nangsukmani jora. Jotono kobogo kha bai khuk bai hambai.